Россия раськеютконь форумсо невтемасо ульнесь важодема ялганок Александр Данильчев. Сон сёрмадынзе форумонь инжетнень пельде мельтнень-арсематнень. Кунсолосынек вейсэ. Вана сон ине чувтось, содавикс, конась минек фольклорсо, тесэ минь нетяно, неень шкасто молить анокстамо, анокстыть цецят, ваныстят, мазый ават, шумбрат, шумбрат, кода тевтне? Молить. Кодамо мельсэ сыть те покш промксонтень? Ой, мон пек паро мельсэ тязо сань, течи моратамо, кшнитямо. Республики Мордовия один из наиболее ярчайших на этой выставке, потому что вы сами можете наблюдать, какое столпотворение людей, то есть все заинтересованы, всем очень интересно. Благодаря данной выставке можно погрузиться в культуру всех народов Российской Федерации, ощутить их самобытность, узнать производство людей и вообще очень интересно. Выставка организована прекрасно, каждому советую обязательно ее посетить. Стенд Республики Мордовия самый интересный, самый красочный. И, ну, может быть, это, конечно, связано с тем, что сегодня день Республики Мордовия. Но мне очень приятно там смотреть все. Открытие было превосходное, когда глава республики энергично, по-настоящему молодому дал, так сказать, короткий, но живописный рассказ о Мордовии. И потом, как отметила моя жена, очень с юношеским задором. И действительно, это просто молодые исполнители, танцовщики, ансамбли. Все это было здорово и по-юношески, и даже она нашла такое слово, как интеллигент. Очень красиво. Шумбратадо кельгема ялгат. Приветствуем тынк Оть ошсто, столицастонок. Мон родом Мордовиясто, но эрян тясо, уже 30 киза. Сан тязо, шобдава киге от мордовского землячества поддержать шачома крайзэнь, эсь национальной костюмозонь марто. И мелезэн, что Мордовия есть автоне кассь, авто процветает, пек ламо мон теке содан голганзо, сильный пек коллектив састь Мордовиясто, Саранск ошсто и районсто, продукция, вообще производство, молодежь марто ульсь конференция, састь студентнэ, тонавтнить тясо, и Саранскень отинесь марто конференция. Всем бы мелезэн. Монь пек вечкевсь минек тенесь стендэсь. Монь истя жо вечкевсь, кода минек главанок Артем Алексеевич выступась пек вадрясто. Мон думан вейке глава лия регион истя эзь выступа. Шумбратадо, кельгема ялгат, обязательно эряви тязо самс. Мезе тясо ансяк арась. Невтядо ламо интересной. Пек ламо стенд, что монь краем Мордовия, монь мастором, течи невтсть пек мазый невтемат. Минек моротне, минек валтнэ, минек кельсь пек мазый. И сонзэ хочется кунсоломс, кунсоломс и кунсоломс. Мон весе арсян, штобу ломатне савольть тев и неевлизь те мазый стендэнть и сакшновольть Мордовия мастор лангс. Минь тоже эрямо зярдо Мордовиясо, атяне доме садо или эрявомс. И, а все равно седе содылиадо, эсь родное крайте, эсь родное ломатне, кельте, культурате. Те ведь не отнять, я каймартонок. И мон тязо сань, и мне им понравилось, что кортамс можно эсь кельтнень марто, эсь ломатне, конат кельтнень марто шаркодить. Пек мелезэн тусь кизэвтнемс ломатнень кодамо районсо, и сень марто шумбракстат тон, и как повод из семьяст. Невтсть уже современная мордовский костюм, кода сон уже, кода меремс современное условие мельге полавтызь малость, обновили, но пек мазыйстэ выступили, и невтизь те шикарный костюмтнень. Ломатне с удовольствием тязо састь, потому что минь соцсетямо од раськеть эрятано, и соцсеть кельтнень культуранек, это замечательно. Спасибо всем организаторам. Шумбрачи, дорогие друзья, я специально приехала на выставку посетить обязательно наш стенд «Мордовия». Он очень веселый, очень красочный. Очень красивый, вы не представляете, какой красивый. Посетила все, практически прошла по кругу, посетила все. И Ставрополе, Луганскую, ну, все Запорожскую, все, практически все обошла, Чувашскую. Мне очень все понравилось, но наша мордовская такая хорошая, красочная, лучше всех. Приезжайте, пожалуйста, не пожалеете. Ашонь арсесэнь колга, што монь арсематне пешкадевить тёжинень кирда ладсо, кода кортнесь бабазо. Тяса теняра тебере, экспозиция, конатне панжсть те или тона регион. Пек куроксто невтсть минек региононть, Республика Мордовиясь, шачома касома ужиненть. Эрьва ломанесь паро ваймасо, сась тязо и кандсь эсь седейлембензэ. И арсян, што вот течи чись, зярдо мокшот, эрзянь кельтне, рузонь кель марто сельть, те невти сень колга, конашкава минь малав ялгаксчинь сётксонтень, и те лангс минь а лоткатано, и карматано молеме седе тов. Шумбратадо вечкевикс ялгат, приветствую всех на ВДНХ. Это новая международная выставка «Форум России». Это, конечно, уникальная возможность у всех эрзян, мокшан собраться под великим деревом, объединиться снова в наш огромный эрзянский, мокшанский, шокшанский, мордовский народ и встречаться здесь и делиться эмоциями. Я хочу сказать, что впечатлен стендом Республики Мордовия. Здесь на экран выводятся последние достижения в экономике, в промышленности, в спорте, в социальных успехах. Конечно, республика процветает, город Саранск с каждым годом становится все красивее. Сегодня я был на лекции, где мне рассказали о том, в чем заключается самые вкусные блюда эрзянской, мокшанской кухни. У меня мои корни из смешанной семьи, русской и эрзянской, поэтому бабушка была русской, я этого всего не видел. Сегодня мне рассказали и показали. Я теперь, конечно, хочу поехать в Саранск и скорее всего этого отведать. Можно прийти и изучать всю огромную нашу страну. Все 89 регионов здесь представлены. Вадря тев, зярдо весе ломантне могут самс вейке таркас и ваномс, кодат разныть, кодат интересныть. Кода эрьва мезе маштано, каждой эсензэ, уле мазызэ, уле келезэ, одижазо, ярсамопелезэ, ёвтамозо, а эсензэ мелезэ, оймезэ. И минь весе вейкетянок, пек покш, пек мазый, пек вадря масторсо. А ульнесть ламо мероприятия, минек региононь чинь панжома. Сехте ламо ломанть минек панжома таркасо ульнесть. Сехте мазый минек тейтертне. Сехте вадрясто морасть, ансяк кода маштыть. Ней ламо ломанть, конатне умок эрить Московсто, састь варштамо. И пек дивасть, кода минь васенк туинек, и пек кецясть минек кис. Течи Пензайский ёвтасть, Самарский ёвтавтсть мероприятиясо. Но вот национальный костюм, национальный колорит и национальный дух, это настолько не только сближается он, но и ломантнень объединяет. И пек ладс лиссь, што симем кочкама семенень. А молодежи мон мезе арсян. Садо, ванность, выставка. Ты кода советское время отец выставка сящий. Горсть, север, колоритная, национальная, душевная себе, важность. Пек вадря, мельзэм пек тусь. Пек очень, там, впечатление пек вадря, душевный, спокойный, спокойствие просто. Пек. И море, изумительно просто. Как только сувандязо, минь, минсинек мокшаванекень костюмсо, и сразу седеезэ паро ульсь. Всем бы сценатнень, всем бы молодежь, всем бы народнекень, малой родинасто всегда процветает, и он желает, чтобы так в дальнейшем улезэ. Пек паро народнеке, гордимся и думаем, что земба кармась, как всегда, процветать, любить, уважать и не забывать свою малую родину. Ялгат, поладови Россия, Раськеютконь форумось, невтемась, косо Мордовия, Республикань чись ютась пек вадрясто, тесэ весе ломантне бажить неемс, мезе невти эрьва республикась, ды ней минек сась Антон Саранкин, Антон шумбрат сак тей, те истямо вадря цёрась. Антон, ёвтык, эсеть мелеть-арсемат, Антон, скажи свои мысли, мнения вообще о выставке, какие стенды посетил и как тебе стенд Мордовия? А, ну прекрасно, стенд Мордовии вообще сегодня блещет всеми красками просто. Мы сегодня, можно сказать, взрываем во все оружие. У нас и прекрасные песни, и раздали уже прекрасные розы. посетителям. И все это было в стенде Мордовии, приходил глава, все это показали, было все прекрасно, здорово. Садо миненек, весе ёвлетянок тыненк, мезе минек ули, садо, садо. Анокстазь сехте, сехте, сехте вадрясто. Тесэ пек вадря ванты те Марий Эл, Салам, Шумбрат. Сакшнодо тей, варштадо ды кадык ёжось карми сехте, сехте вадря.